Nie widzę śladów. Żadnych. Można będzie lepiej, jak się rozdzielimy i spotkamy się tam przy bergu? Uważaj, Joe, ten wilk nie będzie się przychlebiał. Ja, masz recht. Ty! Poczekaj! Poczekaj! Joe, kajżeś jest. Tukaj, hos. To nie jest wilk. Zgadza się. A w to jest? Indianerka? Wygląda na cyganka. Nigdy żech nie widział żadny z bliska. O, mało bych ją świtnął. Myślałem, że to wilk. Bonanza po śląsku. Występują Mroczno Gwiazda. To cyganka. Wiemy, doktorze. A wyzdrowieje? Cyganom nigdy nic nie jest. Są twarde. Nie jest żech pewien, bo Gans poturbowano. Wylezie z tego. Niech się pognije w wyrku z dzień, a potem koszcie jej iść nazad, skąd przyszła. A Kaj? Do i ludzi. Nie wiemy, kaj są i ludzie. No to jak stanie na nogi, to ją dajcie szeryfowi Virginia City. Po czemu? Nic przeca nie zrobiła. Zrobi, jak ino będzie miała ku tym okazjo. Przeca to cyganka. A to tak samo źle jak być Indianerem? Czasami jeszcze gorzej. Czymcie się, hopy? Dobranoc, doktorze. Raczej nie przaje cyganom. Wiele ludzi im nie ufo. Wiele ludzi nikomu nie ufo. Dziełcha u nas nie zrobi nic złego. Może kiedy się obudzi, to się dowiemy, kaj jest i tabor. Gryfno jest prażał? Gryfniejszy, żech nie widział. Chyba się obudziła. Idę sprawdzić. Jo, sprawdza fader. Po czemu Adam nie przyjechał na noc z doktorem? Łostał na noc w mieście. Wyleź. Nic ci nie zrobię. Kajo jest? W Ponderozie, w Nevadzie. Jak twoja głowa? Wyleź. Jest zimno.
Lepiej się nie odkrywaj. Ty, po czemu żeś mnie użarła? Jak chcesz, to się marznij. I co z nią? Jak zdrowy cygan, to zły cygan, to już jest Gans zdrowo. Co ci się stało, ręka? Użarła mnie. Użarła cię? Jak cię użerę cyganka, to nie ma błoznów. Jak z gęby zacznie ci lecieć piana... Wiem, mam pić dużo imbirówki. A po czemu cię użarła? Nie mam pojęcia. Gadała coś o swoim taborze? Co się jej stało? Nie wiem. Rano z nią pogodą. Nie podłaziłbym do niej za blisko. Widzisz tę gwiazda? Ja, to gwiazda polarna. Chciałabym ją dosięgnąć i ściągnąć z nieba. Jest Gans wysoko. Nie, jest tak blisko, że czuję jej chłód na gębie. Można lepiej, jak na noc się legniesz w łóżku. Noc jest jak środek czarnego dzwonu, który dzwoni duchom nieboszczyków. Nie bój się, to ino samotny wilk, na którego polujemy. Idź się. Zaś mnie użeresz, jak się nie puda. Kaj twój tabor. Nie mam nikogo. Każdy kogoś mo. Po czemu się mną interesujesz? Jeżech gryfno i chcesz mi dać kusiola? Spróbuj, czekam. Nie wiem, o co ci łazi, ale czuję się za ciebie odpowiedzialny. Chcę się ino dowiedzieć, jaka jest twój dom. Próbujesz być jak twój ojciec, czyli udowoż srogiego chopa, a jeżeś ino małym bajtlem. A ty żeś jest już tako dorosło? Moja dorosłość już dawno tymu się poszła. Jeżech staro i pomarszczono. Nie żyja. Nie wiem, o co ci łazi. Jeżeś najdziwniejsza frela, jakożech poznał. Idź raus, zanim zamienia cię w ropucha. Nie musisz jeść resztków. Możemy ci dać dobre śniadanie. Nie chcę waszego jedzenia. Jak chcesz, to bier, proszę bardzo. Nazywam się Ben Cartwright. Jeżeś Gans bogatym hopem. Mam za co dziękować losowi. Ja bym musiała fulać, żeby tyle mieć. Są inne sposoby. Co żeś robiła tam sama? Wyłach do miesiączka. To dobre zajęcie dla młody wilczycy, ale nie do gryfny frelki. Ka jest twój tabor? A po czemu pytasz? Zaprosiłbyś ich do stołu? Pytam, bo chcę im zwrócić jedna działka, którą chyba stracili. Nie stracili mnie. Nie jest żech tako jak łoni. Jeżech inno. Co można myśli? Nikt nie stoi za mną, ani przede mną nie ma nikogo. Mogę łazić, kaj chcę i żyć też jak chcę. A jak chcesz żyć? Chcę być wolno. Nie podoba mi się twoja chałupa.
Co się stało? Idźcie. O co ci łajzi? Łoddowej. Puszczaj mnie. Nie puszcza, póki mi nie powiesz, co ci łazi we łbie. Po czemu chciałaś kojfnąć? Jerzech gafę. Heksa. Zwierzęta to wiedzą. Jak można myśli konie, to się wystraszyły twoi kecki. Nie są przyzwyczajone do szpetnych kolorów. Nie, to mroczno-gwiazda. Mroczno-gwiazda. Podziwiaj się, Fader. Te cygany chyba chcą się rozbić obóz w Ponderozie. Na pewno przyjechali po to, co stracili. A skąd wiedzą, że tutaj jest? Od doktora. W mieście się już o tym zrobiło głośno. Nie przyjechali po mnie. Młodo Frelko, nie wiem, jakie problemy miałaś ze swoim taborem, ale czy nie trzeba je już w końcu rozwiązać? Wy nic nie rozumiecie. Masz recht. Nie kumom. Mam 3 synków, ale nie mam cery. Zawsze żech myślał, że baby ciężej zrozumieć niż chłopów, bo są bardziej wrażliwe. Zapomnał o szczaskanych talerzach, jak spróbujesz zmienić swoje nastawienie. Nie. To twój tabor, tam jest twoje miejsce. Nie. Trudno. Nie chcę góra do Mahometa. Zurka, mamy gości. Witajcie, kamraty. Jo, Zurka, witam was. To ja powinien was przywitać. Mianują mnie Ben Cartwright, a to mój synek Hoss. Są żeście w Ponderozie, na naszej ziemi. Jakżeście przeszli przez ogrodzenie? Trzeba je naprawić. Płoty zawsze się psują. Rozumiem, że przyjechaliście po ta Frela? Po Frela? Ja, w lesie znaleźliśmy na pół żywo cyganka. Jerześ Barusa, moim bracikiem. Widzę, że wspaniały z ciebie chłop i na pewno dożłostać moim ludziom na tej pięknej ziemi, aż niebo będzie jaśniejsze. Idziemy przez góry aż do miejsca, kaj lotają mustangi. A co ze Frelą? Nie jest już jedną z nos. Jest Gafech. Prowadzą nieszczęścia. To jeszcze Bajtel. Diabeł lubi bajtli. Chcesz mi padać, że ta Frela opętał diabeł? Dobrze wiemy. Ostawiliście ją, żeby tołtła. Po prostu pojechaliśmy się bez niej. Jest przeca człowiekiem, a nie zwierzęciem. W tym kraju obowiązuje prawo. My nie wtrącamy się do prawa, a prawo nie wtrąca się do nas. Może tym razem wam się nie uda. Zastanawia się. Dożną ostać? Pod jednym warunkiem. Bierzecie Frela i jedziecie się stąd, jak zrobi się jaśniej. Przyrzekam, że się pojadymy, ale naprzód można ubijemy jakiś interes. Mam dobre konie na sprzedaż. Konie kupujemy w Virginia City, ale nie takie jak te bestie. Grzbiety ze stali, kopyta jak wiatr. Nie zaszkodzi się badnąć. No dobra. Wiele za te ogiery. 150 za sztuka. Wiela? Za oba. Za wszystkie trzy? Nie są warte pół tycyny. Ciężko się z tobą targuje. Zazwyczaj nie, ale te konie są podrasowane. Stare indianerskie sztuczki. Mają zbruszone zęby, żeby nie było wiadomo, wiele mają lot. A ten ma ała w noga, żeby nie było widać, że kuleje na drugo. Użyliście arszeniku? Bo obrażacie nos. Miałeś racja. Wspaniały z ciebie chłop. Masz ślub bystry jak cygon. Podobasz mi się. Moja baba przepowie ci przyszłość. Za darmo. Raczej podziękuję. Pogadajmy. Powiemy się nawzajem o sobie. Innym razem.
Nie, dzisiaj na wieczór. Dzisiaj mamy noc straszków. Wielki fajer. Będzie pieczeń z wieprzka. Będziemy tańcować i pić kimel. Musicie się do nas dołączyć. Nie możemy. Musicie przynieść wieprzka. Macie wieprzka? Ja, mamy. Przynieście wieprzka i zaproszamy. Przyjmiemy go na inną okazję. Trudno. Zaproszamy i bez wieprzka. Dziękujemy. Bawcie się dobrze. I pamiętaj, co że godał Ofreli. Liczę na to, że po nią przyjdziecie. Zdrowio życzę. Barusa. Hi. Dobry? You know, I still don't know your name. Dali nie wiem, jak cię mianują. Tirza. A po czemu na ciebie go dają mały Joe? It's a nickname, it doesn't mean A, to ino przezwisko. Nic nie znaczy. Jadłod pająków chroni przed dzikimi zwierzętami i drapieżnymi psami. Tak jak 45. Dzisiaj w nocy nie będzie loło. Tirza, o czym żeś myślała, jak żeś mi powiedziała coś o mrocznej gwieździe? Jeżeś heksą? Jakżech była małą dziążką, siadałach się nad takim samym strumykiem. Patrzałach na ryby i marzyłach, że jestżech jedną z nich. Prześlizguja się po cichu, a w moich srebrnych łuskach odbiło się Klara. Jak ja był bajtlem, to zawsze chciałech być grizzly. Mogła być rybą, jak ino byda chciała. Co zrobisz? Szukam dzikich karczochów. Są tukej, a ja już głodno. Dziwno z ciebie, Frela. To po czemu żeś mnie zatrzymał? Kiedy? No wtedy. Po czemu chciałaś się świtnąć? Z tego samego powodu, co żech cię użarła. Co masz na myśli? Bo jest żech heksą. Już masz zaś siły? Ja. Mam się bardzo dobrze. Joe Cartwright. Idźcie stąd. Idź do siebie. Pilnuj się swojego królestwa. Łosto w nos samych. Puda jak Tirza mnie o to poprosi. Czego chcesz, Spiro? Sprawdzić, czy u ciebie wszystko jest w porządku. Jakżech się dowiedział, że cię ostawili, to już było za późno. To robota stary. A jakbyś wiedział prędzej, co wtedy? Mógłbych ją przekonać. Brucha to moja oma. Mam dla niej metaksa. Sznap smetany, pora wiców. Posłuchałaby mnie. A za taką przysługę chciałbyś mnie trzymać w ramionach przez całkę noce, aż do końca świata? Można nie przez wszystkie. Wolałabych, żeby przytulał mnie dziki wąż. Ciepnij go. Godą ci, ciepnij go. Siadaj na konia i gzuj stąd. Zapamiętaj się, moja gęba. Łoboczysz ją jako ostatnio na tym świecie. Nie ino oni myślą, że to heksa. Ona też tak myśli. Tukli to do głowy, aż w to uwierzyła. A Kajsterowski? Śpi. Ale dzielno z niej Frela, prawdą? Ja, fader.
Coś ciekawego, żeś nie widział na aukcji, Adam? Mustangi były jakieś herlawe. Podobno cyguny chcieli sprzedać jakieś stare, podrajcowane wałachy. Ja, Gans dobrze je wyszykowali. Normalny kupujący nie zorientowałby się od razu. Ja, żeby ciebie ofulać, muszą się trochę postarać. Ojciec, nasz wieprzek kaś się stracił. Czyli miałeś im dać wieprzka tak czy inaczej. Looks like you did get out. Chyba jednak cię ofulali. Nie, bo za niego zapłacą. No nie wiem, ten Zurka wykręciłby się od skalpowania przez Komanczów. Od zapłacenia za wieprzka się nie wykręci. Chętnie na to popacza. Jo tyż, a ty, Adam? Lepiej powachuja chałupy, jakby tak mieli przyjechać furmanką po nasz szrank. Gans, miło cię widzieć, Barusan. Mam jakieś takie wrażenie, że ten wieprzek jest mój, co? Poprawdzie nie wiem. Jakoś tak Boroczek przypamiętał się do naszego obozu. Myślisz, że to twój? Dobrze wiesz, że mój. Gans, mi przykro. Nie wiem, jak mogę ci zapłacić. Mam ino trochę dolarów. Ale można zapłacać ci w toworze. Poczekaj. Barusan, można to niewiele, ale to szczere srebro szlifowane sercem. Jest warte o wiele więcej niż mój wieprzek. Nie mogę go wziąć. Ja też się wziął twojego wieprzka. By mieć czyste sumienie. Bier to. Nie godamy już o tym, ino się napijemy. No nie wiem. Musisz spróbować swojego wieprzka. Co to jest? Mleko. Wymieszane z krwią nienarodzonego cielika. Prawdziwy maszket. Dodawy siły. Rozumiem. Zurka, po czemu myślicie, że Frela jest szczygą? Rodziła się pod mroczną gwiazdą. Matka kojfnęła przy porodzie, a to bardzo źle. Śmierć matki oznacza, że Bajtel to wcielenie zła? Czasem. Wiesz, nasze wierzenia są stare i potężne. Musimy je szanować. Nie ma w nich nic o miłosierdziu i współczuciu? Ja, ale czy idzie mieć miłosierdzie i współczucie dla Freli, kero umie zamieniać się w wilka?
Idź za swoim synkiem, Orusan. Szanuję wasze wierzenia, ale nie wierzę w duchy ani szczygi. Według mnie jedyne zło na tym świecie pochodzi od ludzi. Ale zło w ludziach nie bierze się znikąd. Rodzi się w mrocznym świecie daleko za tym Keryznomy i jest tutaj przysyłane specjalnie. Naprawdę wierzysz w to, że ona umie się zamieniać w wilka? Ja, idiował korze i nękać nasze domy, opętywać nasze bajtle i nastawiać je przeciwko nam. Ona jest wcieleniem zła. Nie wierzę w to. Choć myśla, że biedno bardzo cierpi, ale nie z kuli zła, jakie ponoć jest w niej środku, ale z kuli samotności, bo wyciebią mi własny tabor i prześladuje ją. Jesteś cywilizowanym hopem. Cywilizacja zabiła w ciebie pojmowanie diabła. Naprawdę widziałeś kiedyś dowód na to, że jest opętano przez diabła? Czy ino się boisz, bo biedno Frela miała nieszczęście urodzić się pod jakąś gwiazdą, przysłoniętą chmurami. Kiedyś jeden hop, o którym żeś na pewno nie słyszał, powiedział: wina, drogi Brutusie, nie leży w gwiazdach, ino w nos samych. Podobają mi się twoje słowa. Są mądre, ale nie nasze. Widziałeś za dużo zła. Idź do swojego synka. Jest w niebezpieczeństwie. Niebezpieczeństwo to rzeczywistość, a nie urojenia. A mój synek całkiem nieźle dowo się rada są. Dej szansa, ty Freli. Można się mylisz? Mogę, ale się nie myla. Burzy jednak nie będzie. Dziękuję za ta szczypno misa. Dziękuję za wieprzka. Lotosz gibko jak łania. Mały Joe. Mały Joe. Kiedyś, w mrocznym śnie, widział, jak mój kochanek wykrada się ode mnie, jak czarno pantera, w mrokach nocy. Pójdź nazad do obozu. Zatańcujesz roz jeszcze, żeby się jeszcze bardziej przestraszyli, żebyś widziała ich miny? Tak mało cię rozumie. Żyjemy w ganz różnych światach, Joe. W moim są duchy i demony, które żywią się duszami jak ziarnem. Lotają po nocach w wozach z dymu. Jeżech jednym z demonów. Wiem to i moi ludzie też o tym wiedzą. Posłuchaj. Nie chcę, żebyś tak więcej go dała. Tako z ciebie szczyga jak zymie. Naciśli ci do głowy jakiś pierdołów. Ty byłeś drzewem. Widzę to. Mocnym, wrośniętym w ziemię. Korzenie sięgały głęboko. A twoja ręka jest jak asta. Chciałabych być drzewem. Stałabych się nad małymi bajtlami i chowała je od zła. A można, że nie jest heksą. Można jest we mnie dobro, jak mam takie myśli. No jasne, że jest. Wiem dobrze. Bije ci serce. To skisz tego, że siedzę obok ciebie? Ja. Jeżech gryfno? Bardzo. Pogodomy kiedyś o przajaniu? Przytul mnie. Mały Joe.
Proszę, pomóżcie mi. Miałaś kaść nasza pomoc i citłaś z naszego doma. Jest wymie diabłą. Pomóż mi. Można ci pomóc ino w jeden sposób. Wiesz jaki? Musisz znieść ból gorszy niż wszystko, co do tej pory żeś znosiła. Agonia, Kero, przywróci ci umysł i spopieli dusza. Trudno. Nawet jakbych miała kojfnąć. Jest sam ktoś. To ty. Ka jest Tirza? W górach. Teroski już nic nie możesz dla niej zrobić. Jest diablicą. Zamieniła się w wilczyca i zagryzła kury. Moje ludzie jej pomogą. Jak to? Przybiją ją do ziemi i wydubią dusza, aż będzie błagała o litość. Ale oni będą dźgać jeszcze głębiej, aż znajdą i wydłubią z niej wszystko, co zgniłe. A potem ostawią jej bezwładne ciało i nieprzytomny umysł. Mógł świtnąć was pod miesiączkiem na wasze skale miłości. Łatwo by przyszło. Zbyt łatwo. Miałbych ino trochę przyjemności. Za to Teroski wyda widzieć, jak rozpruwają mi umysł, tak jak łona przeorała moja gęba. A ty się będziesz czołgać tak samo, jak ja się czołgą. Wiem, co chcą ci zrobić. Nie pozwala na to.
Psa tego, nie rozumiesz? Nie rozumie, słyszę ino same pierdoły. To nie pierdoły, jest wymiediobą. Oni go przepędzą i moja dusza zaś będzie czysto jak kryształ. Tirza, nie! Asmodeuszu, przyszła brucha. Przepędzi cię Nazot do krainy nieboszczyków. Na końcu świata jest dziura. Przez Kero idzie się śleść do świata podziemi. Idzie do niego dojść, jak się pójdzie za zachodzącym słońcem. Raj zaczęła odbyć na 2 zaprzężonych kokotach. Journey should be made on 2 cocks, harnessed together. W świecie podziemi przyszedł czas na spanie. 2 miesiące trzeba w ciemnościach iść, zanim światło się łoboczy. Mijo się srogie pieczary, których piluje 9 białych psów. Droga ta prowadzi prosto do zamku czarnego władcy, który zżyro ludzi. A ten zamek jest w tej flaszce. Jak ona pęknie, władca wylezie z duszy tej freli i będzie wolny. Jak cię mianują? Tirza. Wiela masz lat? 19. Od jak dawna mieszka w ciebie diabeł? Od mojego urodzenia. A po czemu cię opętał? Godej. Nie mogę dychać. Jak diabeł się nazywa? Nie wiem. Jak się nazywa? Asmodeusz. Asmodeusz? Widzisz go teroski? Nie. Wypatrz go. Ma pysk capa, ogniste ślepia, owłosione, pokręcone ciało i racice. Krew, kości, szpony, racice, nogi. Widzisz go? Nie. Poczikloć ze wschodu na zachód i poczikloć z zachodu na wschód. Skorpiony, pioruny i pajęczo sieć. Przywołuję cię, Asmodeuszu. Wypędzą cię ganz downy wężu. W imieniu sędziego żywych i umarłych. Z wielką siłą wyleź z tej dziołchy. Mały Joe, jeżech wolno. Bon kawę? Nie, dzięki.
Chcę z tobą pogadać. Talk to you. No to godaj. Well, you Obiecywałeś kiedyś, że jak przyjdzie na to czas, to dostanemy po końsku ziemi. when it was time. To już chyba jest czas. That's right. Ja, masz recht. Is it time? Ale na pewno Teroski przyszedł ten czas? Ja, fader. Oh, that's what Jak you tego chcesz? want. This is a... Tirza to wspaniała frela. I'd be proud to have... Będę dumny, jak zostanie moją cerą. Zurka, zaproszą. Barusan, niebo zrobiło się jaśniejsze, więc tak jak my obiecywali, jadymy się już. Co my Gantz wdzięczni za gościna. A dziołcha idzie z nami. Nasz dom jest Teroski domem. Tears is not going with you. Tirza z wami nie pojedzie. Też ją, synku? Yes. Ja chcę. Nasza tradycja każe chłopowi dołączyć do rodziny baby. Musi zostać cyganem. Tears is gonna stay here. Tirza zostanie tukej ze mną. Nie, Joe, nie mogę tukej zostać. What do you mean you can't Jak to? stay? Pamiętasz ryby w strumieniu? Chciała zostać jedną z nich. Teroski jeżech rybom. Tak długo, żech czekała, żeby w ich spojrzeniach ujrzeć miłość zamiast strachu i nienawiści. Moje serce chce odejść. Tears, you can't. Nie mogesz. Do you understand? Nie rozumiesz, że ci przaja najbardziej na świecie? Jeżeś drzewem, a nie rybą. Musisz łostać i pilnować waszej ziemi. Tears, Tirza, łostoń tukej i myśl łomie czasem, jak patrzysz na gwiazdy na niebie. Jo zawsze będę cię wspominać. Żegnaj, mały Joe. Masz dobrego synka. Zawsze, że chciał takiego mieć. Tyle razy, żech myślał, że Spiro będzie moim synkiem. Yes, I'm... Gaz mi przykro, skisz Spiro. Jest w krainie umrzików. Znalazł spokój i na pewno już jego grzechy zostały osądzone. know what he was trying to do. To wiesz, co próbował zrobić? Ja. Znaleźliśmy przy nim wilcza łapa, jeszcze mokrą od krwi. Myliliśmy się. You know, Zurka, Czasem idzie łoboczyć diabła, kiedyś się go szuka. possible to see the devil when you're looking for the devil. Ale my diabła nie widzieli w Spiro. Maybe so. Być może. Żegnaj, bracie. I co byś długo żył. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.